No Sven Kaldre, jubedad sarnane stsenaarium oli viimasele mängule Pärnus, mis ta siin võitseme sama abilt, et mis tunded on? Tunded on ägedad, et siin on mõned kaotused sisse tuld ja nüüd see võit annab meile, ma loodan palju juurde, kuigi see ei olnud väga ilus võit, aga eks võit on võit. No 9 käime taha. Ma mäletan, ma küsisin sinu käest sama asja eelmine kord, et kas sa uskusid veel, et kui me 9 taga olime, võidame? No mina usun alati. Täna Pärnu oli nagu teinud päris hea kodutöö. Oli korvi all päris vähemasti 3 veerandit pani meid üsna lukkuva. No eks me panime lihtsalt 50 mööda ja võibolla see ajas meid natuke kipsi. Aga 4. veerand viimased 3-4 minutit võtsime kokku ennast ja õnneks võitsime selle mängu. Üsna naljakas tundub see lugu sulle kõik või? Ajab üsna naerma, ikka hea tuju on praegu. No kuidagi korduma kipuvad need asjad, et me ei saa kuidagi seda mängu käima ja teine peab meid sõimama. Et keegi muidu enda asjadest aru ei saa, kuigi nädalaga tegema korralikult trenni ja peaks nagu natuke juba asjalood paremad olema. No sa ütlesid, et treener peab ikka sõimama, täna oli sõimamist kasu. Tuleb nii välja. Aitäh Sven ja edu järgmise mängud. Aitäh.